เอได้ยังวะเอ้ยขึ้นแล้วมาเดี๋ยวแชร์ก่อนวันเสาร์มาเร็วได้นะครับวันเสาร์โอเคเยี่ยมเลยสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็เราจะเดี๋ยวนะไม่ดีผมจะทำนี่ว่าเควสนูเวเลตนะครับเควสระดับตำนานมาขอพักเควสโลกไว้สักพักหนึ่งเลย เปื่อยมากเลยนะแต่เควสโลกมันก็จะหมดแล้วผมไปนั่งดูมาคือแบบเหลือแค่มา2-3 อันนะครับอันนี้เป็นอีเวนต์นะครับยังไม่ทำเนาะก็รอน่าจะวันพุธนะคิดว่านะผมน่าจะทำสักวันพุธวันพุธมาไลฟ์ทีหนึ่งมาทำเควสนี้กันนะวันนี้ก็ไปที่ไปมอนพูดอะไรอ้าวนี่จะเป็นเควสส่วนตัวใช่ไหม ดูซิว่าพี่แกจะเป็นยังไงครับไหนขอประตูก่อนแล้วก็เปิดเข้าไปเลยเอ้ยอยู่กับใครอะ Wait, did I hear that right? Monsieur Nervalet, are you sure you'd like to take over the case yourself? ทำคดีอะไรเอ่ย That's right. เดี๋ยวผมกดอัตโนมัติเลยกันนะ Oh, but why? Technically speaking, cases like this are better left to the guards. Nervalet, Sabine, hey there. What are you two talking about? Traveler in Paimon, please help me talk our Chief Justice out of this. He wants to investigate a case on his own. ทำไมอ่ะ This is ก็ไม่แย่อะไรไม่ใช่เหรอ unprecedented. How can we have the UDEX acting like a private detective? เป็นอาชีพเหรอครับ Thank you for your concern, but I currently have no such plans. เหรอแล้วก็ยิ้มเลย Apologies, I took your question in earnest, but it now occurs to me that it was most likely in jest. So, what is it exactly? It sure sounds serious if it's something you've got to investigate personally. ไม่ใช่แน่เลย A Melusine named Kiara received a threat letter. จดหมายคุกคามแล้ว That is all the information I have แล้ว acquired. ก็ไม่มีอะไรเขาเป็นห่วงหรอ หรือว่าไงวะ Why you're so hung up over this? I've checked the schedule in advance, and it seems like there aren't any trials today. So, if you insist, I have no objections. ก็ได้ Thank ดิ you for ทำไมอ่ะ understanding. I will leave a note explaining my absence on my desk. I would appreciate it if you could take it to Lady Farina. She may have no interest in official affairs, but standard procedure dictates that I'm still responsible for reporting to her. Yes, understood. I'll come back later and deliver the note to her. น้องเข้าไปละ ถ้าเดินนี่คือแบบ Judging Chill from đi nó. Sadine's reaction, it must be pretty rare for you to investigate stuff personally. What's so special about this case? I cannot tell you just yet, but it reminded me of certain past events. There could be complicated conflicts of interest behind all this, so I must eliminate all risks in advance. มีรายละเอียดไหมครับ Come on, stop being so secretive. We still have no idea what's going on. It is not my intention to keep you in the dark, but I need some time to revisit those memories and collect my thoughts. Long story short, a little more than 400 years ago, I became the Judex of Fontaine and 400 ปีที่แล้วด้วย initiated นะ institutional reforms. There were few people I could trust, but I had two subordinates who were exceptionally trustworthy and capable. Carol, a Melusine, and Vautrin, leader of the Special Security and Surveillance Patrol. They must have been amazing people to receive such high praise from you.
แต่มันก็ Indeed, นานแล้วนะเนี่ย unfortunately, I wasn't able to protect them. คือ The reforms damaged the interests of some, and the more conservative faction took advantage of Carol's identity to instigate political What? unrest. เดี๋ยวการเมืองด้วย They wanted me to yield more of my power. The incident resulted in Carol taking her own life, and Vautrin being exiled. From then on, I've been especially careful when dealing with cases related to Melusines. All Melusines used to live a secluded life away from human society. ก็ใช่ครับอยู่ใต้น้ Granted their wishes when some of them, including Carol, asked me to bring them to the court of Fontaine. Many common folk believe that I share a special bond with the Melusines, and whatever they do can be traced back to me. ำ Some of them, especially those who hold a grudge against me, exploit that belief and stir up conflict over Melusines in an attempt to lay the blame on me. I have nothing against the opinions of others, but the moment a whirlpool of conspiracy forms, it inevitably affects the innocent. It has already happened once, and I want to make sure it does not happen again. Even so, why do you have to be the one investigating? There's the guards, the Marechaussee Phantom, and the Special Security and Surveillance Patrol. Aren't they more than enough to figure out what's going on? Based on prior experience, there is a high chance that those who hold hostility towards me do not belong to the same department. The political system of Fontaine is relatively complex and involves the interests of multiple different factions. However, since I am technically an outsider in Fontaine, a lot of trouble could be avoided if I personally took on the case. จริง Outsider? เหรอ But aren't you the Chief Justice of Fontaine? Why would you be an outsider? I understand where you are coming from, but there is not necessarily a connection between my responsibilities and how I perceive myself. You know very well about my true identity, and have even met others of my kind in other nations. อ๋อใช่ ส่วนใหญ่ก็ตกมาหมดแล้วฮะ Even though I was born with a human form, there is a fundamental difference between dragons and humans. รอ Taking on the role of Chief Justice does not make me a part of this community. In fact, the status I was granted has prevented me from forming deeper bonds with others. I have lived in Fontaine for a long time, but I do not belong here. That is why I call myself an outsider. เราก็เป็นคนนอกนะ นอกกว่าอีก ใช่ไหม นอกโลกเลยเนี่ย Yeah, we have nothing to do with all those organizations anyway. So how about we come with you on your investigation? Let's team up and round up all the bad guys lurking in the dark. เอาวะเควสสืบสวนอีกแล้วอย่าบอกนะว่าต้องมีแบบ That เชื่อม does โยง not อีก sound like a bad idea. I rarely investigate cases on my own. เฮ้ย With เขาบอกว่าเรา professionals เป็นมือ like อาชีพ you ด้วยว่ะ around, สุดยอด I'm sure it will go a lot smoother. Oh, Paimon's starting to get a little embarrassed. Just leave it to us. I will write my note of absence right away. Let us depart together once I'm done. Let us go. We should visit Kiara first and try to gain a better understanding of the situation. โอเค So Neuvillette feels like he doesn't truly belong here in Fontaine, but is that really true? พูดยากเว้ย Paimon feels like he has a kinda skewed perspective on a lot of things. Anyway, let's catch up with him first. มาเปิดแล้วนะครับ ก็บทแห่งการย้อนกระแสคลื่น Paimon's been thinking. You called yourself a fish out of water, right? But since you're the Hydro Dragon, would a dragon out of water suit you better? มังกรนอก Thank you for your suggestion. เอ้าเดินตามมาด้วยนี่หว่า Consider using the more accurate term in private occasions. Please allow me to rephrase. Has a dragon out of water? จะดีเหรอวะ That sounds kind of weird. Let's stick with the previous version instead. เฮ้ยไกลเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้เลยครับ ไป TP ดีกว่า
never thought I'd see him here. โอ้ The weather's amazing today. อ๋อเป็นตำรวจเหมือนกันเหรอ น้อง Kiara, ดูน่ารักดีเนาะคิอาระ Monsieur Neuvillette. And you are? เอาไม่รู้จักเราได้ไง Oh, I remember. เขาจำได้ You're วะ a traveler and Paimon. I've heard about you. Aw, she's น่ารัก adorable. ทุกตัวก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ Meet you. Thanks for the compliment. Is there anything I can do for you? อืม I heard from Sidine that you received a threatening letter. A threatening letter. Oh, right. I remember now. แล้วเขาไม่ เขาไม่กลัวอะไรเลยเหรอ The letter fell through the crack in my door as I was heading out this morning. It said something about catching me, so I thought someone โอ้โห wanted น้อง to play hide and seek. น้องเขาไล่เรียงสา But จัด Sidine told me it was a threatening letter, and that I could be in danger. But that's not gonna happen with everyone looking after me, right? Have you run into any suspicious-looking people recently? Suspicious-looking people? What counts as suspicious? มีไหมหรือเผลอไปทำให้ใครเขาแบบว่าไม่สบายใจหรือเปล่ามีคนสะกดรอยตามไหม ฮะ มีด้วยเหรอ Did you think of something? Nope. I don't remember meeting Oh, anyone like ไม่ that. มี โอเค Do you still have the letter with you? I want you to show me what it says. มันเขียนยังไง Oh, let's ใช้ลายมือเขียนหรือว่าตัดแปะ found it. ไหน ดูไม่รู้เรื่องเลยอะ Now then, get lost. เป็นหน่วยล่าเงา If you don't leave the Maréchaussée Phantom, I will come and catch you in person. Don't say I didn't warn you. A เฮ้ simple ย threat. โดนแอบถ่ายรูป Neither the handwriting nor the content itself reveals anything about the เฮ้ย สไปเดอร์ writer's เซนทำงานเร็ว intentions. We can't Spider-Sen. rule out that ไม่มี possibility. Since you can't think of anyone Uh. suspicious, I will be heading back to the Palais Marmonia to review some official documents. Kiara, you should come with us. It's safer if you stay close by. Sure. Wait, no. I still have a case to work on. I promised Alof that I'd check on her place later. But you are being watched right now. Going off on your own could be dangerous. And that's where we come in to help. We'll stay with Kiara and make sure she's safe. ได้เลย With us around, anyone scheming to hurt พูดได้ดี Kiara, ไพมอนพูดได้ดี forget about it. Thank you, traveler. Big sis Paimon. เฮ้ย พี่ไพมอนว่ะ Oh. ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเขาใช้ว่าซิสด้วยนะเนี่ย Hurry, your big sis Paimon is super strong. ไพมอนตัวเล็กกว่า Let us go our separate ways for now. Please take care of Kiara. ได้เลยครับ We'll take her to a lost place right away. พาน้องไปเดินเล่น แต่มันมีคนแอบถ่ายจริงนะเมื่อกี้สไปเดอร์เซนมาทำงานอ่ะ So, Kiara, how old are you? เดินไปเดี๋ยว Let me think. 1 2 10 2, 10? I can't remember. เอา But I remember coming to the Court of Fontaine with Carol and Neuvillette. That must have been a long time ago. Carol? Didn't Neuvillette 400 ปีก่อนเลยนะ That was more than 400 years ago. Why would Paimon be a big sister to you? My memory isn't that good. But Carol told me I could address others based on how I feel about them. Paimon feels a lot more grown up than me, so you're a big sis. ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ ดีเนาะ Paimon sees. อ่ะ Hey, traveler, did you hear that? เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรด้วยเหรอ ไม่เห็นได้ยินเลย เดี๋ยวไพมอนหูแวววะเนี่ย มีคนนะเดี๋ยวหมวกแดงๆนี่มัน Strange. ชาร์ลอตไม่ใช่เหรอ Someone was ใช่ป่าวะ following us. ใช่แน่เลย Olaf! Kiara, you're here. Huh? Wait, aren't these two? บริการดครับ They're the traveler and Big Sis Paimon. I thought so. What brings you here? Secret Mission All right. Guess I shouldn't have asked. May I begin inspecting the store as planned? Of course. Go ahead. Wow,
No hazards detected. You've cleared the inspection. Seems like the criminal from that case last month never set foot in here at all. That was quick. What were you inspecting? นั่นดิดูอะไร I took a look around the shop. Neuvillette says that us Melazines have special eyes that can see things people can't. อือหือ Things like bloodstains. No จริง matter เหรอ how hard you try to clean them up, we Melazines can see their residual stains for some เฮ้ time. ย Pretty โอ้โห cool, huh? All right, all right. ชิว Now อะดิ that เป็น you're ตำรวจ done กันเนี่ย inspecting, can we have a chat? Hear me out. I'm planning to release an outfit for children next month and wanted to hire you ไม่ให้น้องเป็น as แบ my บเหรอ model. Is that เป็น okay โมเดล with ให้ you? เหรอ เออ Of course. Is there anything I need to do? Please wait a moment while I take your measurements. This sample should be a perfect fit. Seems like they get along really well. อืม What are you looking at? มีไงเงาเงาคนไงเงา Is there really someone watching us? Shh. Let's sneak over and take a look. ชาลอตปะน่าจะใช่นะ แต่มันถ่ายทำไมอะอาเจ๊นี่ไงเห็นไหมจัดเลย Strange. Why isn't he back yet? อ่า ตกใจดิ เออ Charlotte, what are you doing here? นั่นดิ Oh, เงียบ wait, เงียบ Paimon, you're the one who sent Kiara that threatening ไม่ letter. ใช่หรอก But you don't seem like the type to... Threat letter? What threat letter? มาทำอะไรThis is starting to feel like an interrogation. Okay, I'll be straight with you. I don't know the slightest thing about that threat letter you mentioned. I only wanted to follow Monsieur Neuvillette and request an interview with him. ฮะ You want to interview? สัมภาษณ์อะไรอีกนี่ That's right. I'm not the only one, you know. Interviewing him is every journalist's dream. But it's not an easy task to accomplish. The Palais Mermonia rarely accepts appointment requests from us. ก็ And เขา we ไม่ never แปลก have ใจ the เท่าไหร่ chance เนาะ to interrupt when the court's in session. So imagine how แต่นู surprised เล็ตไป I แล้ว was กลับไป seeing แล้ว you on the streets today. It seemed like you were investigating something too. The perfect opportunity to whip up an exclusive, don't you think? รอ Of course, I'll make sure to turn in my manuscript to him for review. I have my principles, and I'd never publish an article without the consent of all parties involved. เขาไม่ให้แน่ Yeah, we're doing a secret investigation that can't be made public knowledge. I see. Well, if you say so, I guess I'll put this matter aside for now. What a shame. Chances like this don't come by very often, you know. ๆ อืม In exchange, could you tell me what the threat letter is about? I swear I won't tell. จริงเหรอ บอกเรื่องอันนี้กับนักข่าวแล้วแน่ใจว่านักข่าวจะไม่พูดต่อ ไม่น่าใช่ โอ้แต่บอกไปแล้ว What? Someone's targeting a cute little Melazine? Not so loud. It just so happens that I did an interview with Kiara. Last month, in fact. It was well received by our readers, so I was planning to continue the series. And now someone's coming after her. I'll ask my colleagues about it. Who knows? We might find something. And don't worry, I know what I'm doing. This secret's safe with me. But I gotta warn you, even if I keep my lips sealed, others will know eventually. Why? People care a great deal about Monsieur Neuvillette's each and every move. อืม Some may have already realized that something was up. Besides, the case involves Melazines, so... Anyway, I'll get going now. Watch yourselves, alright? ก็แสดงว่ายังไม่ได้มีใครมา That was a nice chat. แอบอะไรใช่ไหมก็ชาลอตก็ไม่มีอะไรหรอก Check on Kiara. ไงเคียร่าเป็นไงบ้าง เอ้ย โอ้โห ส่งใครมา What ช่วย do วะ you เนี่ย think? The design looks pretty good, huh? เออ I think it's great. Huh. It's very pretty มา indeed. จากไหนนี่ Haran, what are you doing เอ here? อ มาได้ไงเนี่ย It seems that you just showed up out of nowhere. อืม As I passed by the Palais Mermonia, I heard that Neuvillette was investigating a case with you. ครับ Technically speaking, he and I are under an employer-employee relationship. It didn't feel right to have my สรุป employer นี่มันเควสใครวะเนี่ย participate in such trivial cases. I มากันหมด happened เล to ย have some time at the moment and came to take a look. I sometimes have my clothes custom made at this boutique, in any case, so we always have a lot to talk about. Oh, Neuvillette sure is lucky to have someone like you. Leave this to me. You should go meet up with Neuvillette. ได้เอ้ย เดี๋ยวเสียง Here, in your hands.
เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่มีอะไรเกิดขึ้น Let's go find their เอ village. อต้องกลับไปที่วังแม่ก็ยังดูไม่เห็นมีอะไรที่แบบน่าสงสัยเนาะโดนคนขู่อย่างนั้นเหรอแต่จดหมายขู่เป็นอะไรที่น่ากลัวนะครับไหนเกิดอะไรขึ้นได้เรื่องอะไรบ้างไหมครับ Back. Is everything all right? ไม่เป็นไรมีพอลินดูแลอยู่ We ran into Claran. She offered to help us protect Kiara. That is good to hear. I trust her abilities. It looks like Kiara is in good hands. We thought so too. Well, did you find any leads? เหมือนว่าจะไม่เจอนะ I've been looking over the case records, specifically inspection reports submitted by Kiara and major cases I've judged over the past decade. เพื่อเป็นแบบพวกเขาเรียกว่าอะไรที่ไม่พอใจกับการโดนจับ I've เลยอะไร come พว up กนี้ with ใช่ไหม two plans. On one hand, I could start with Kiara and track down the group behind all this step by step. On the other, I could also analyze the conflicting interests of these major cases and confirm my suspicions if there is indeed a mysterious group that bears a grudge against me. ก็ดี They both sound like pretty solid plans. ดี Can you really finish browsing through all these documents? That's a lot of reading. อ่านเร็วจังวะ Don't worry. I'm a fast reader when it comes to official documents. After all, I have several hundred years Whoa. of reviewing under my belt. ประสบการณ์เยอะ We'll help you read through them. We have nothing else to do. Thank you. I will continue looking through the ones piled up on the desk, but feel free to browse through anything else in this room. ดูเอกสารอย่างนั้นเหรอเฮ้ยอ่านเกี่ยวกับพี่วิโรจน์ดีกว่าไหนพี่วิโรจน์มีอะไรบ้างพี่วิโรจน์โดนเนรเทพไปอยู่ในป้อมแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยต่อมาคดีสินบนไหนสินบนแล้วมีสินล่างหรือเปล่าว่าสงสัยยอมรับความผิดอันนี้อะไรข้อเสนอของสภาผู้แทนลักลอบขนสินค้าอีกอันหนึ่งองค์กรกุหลาบน้ำอันนี้ของนาเวียนี่หว่าอันนี้เรื่องหลักในพาร์ทที่แล้วครับโอเคก็ดูยังไม่ค่อยมีอะไรเชื่อมโยง โอ้ยเสียงเป็นไรนี่ Have you made any progress? We ไม่ได้ skimmed เลย through some of them, but there wasn't anything useful. Oh, there are so many documents lying around. Just how many cases have you handled? I would love to answer that question, but the truth is I've never made a precise calculation ไม่ได้ myself. นับด้วยโคตร If เยอะแน่น memory อน serves me right, there should be at 100,000อย่างนั้นเหรอ 100,000 cases. เป็นแค่ส่วน The หนึ่งโอ้ documents my you god see are just a small fraction of what's really there. Whoa, that's a lot. Looks like the work of a chief เยอะ justice จัด isn't easy at all. That might be how it seems from another's perspective, but trials and official duties are, to me, simply routine. There are many documents here. Take a break if you are tired. You read Paimon's mind. All right, let us take a break then. เราก็นั่งพักเฉยๆดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยแล้ว Even though resting is a part of taking a break, shouldn't we ไม่ได้คุยอะไรกัน something?
เออ All the silence is making Paimon feel really awkward. Please pardon my lack of consideration. People rarely come to the Palais Memornia for matters outside of work. To be quite honest, I am not sure what we should do. ก็ Would คุย you เรื่อ like ง to ส have เปร some ละ drinks, perhaps? You must be thirsty after all that work. Ooh, drinks! Thank you! อะไรที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องกินในไพมอนก็ขอก่อนแน่นอนครับ Paimon wonders what Novelette likes to drink. Oh, maybe he's a fan of really fancy wines. หรอ ไม่รู้เหมือนกัน He seems like the type of person who'd own an entire winery. You know, like Diluc. น่าจะเป็นชาหรือเปล่า What's inside these glasses? It looks just like water. น้ An astute observation. It is indeed water. ำ ก็น้ำ เออ So it's just plain old water? What did you think it was? เออ Since you're the Chief Justice and all, Paimon thought you'd prefer something more sophisticated. This water is indeed very special. It would not be an overstatement to call it sophisticated. น้ำพิเศษด้วยนะ น้ำใส่ไข่เหรอ น้ำพิเศษไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ I believe you've already tried Fonta. In fact, there are many other drink factories in Fontaine, including those that specialize in packaging pure drinking water. เดี๋ยวอันนี้คือ Said H2O แบบ water is sourced from all across Tevat, including Mondstadt's Cider Lake, Liyue's Chingtse Village, and Inazuma's น้ำบริสุทธิ์อะนะ Konda H2O Village. แบบ100%อะนะ Here ไม่ is มี one of อะไร our ผสมนะ latest products, water from Sumeru's Apam Woods. มันต่างกันด้วยเหรอครับ If I were to comment on their mouthfeel, the waters of Cider Law. Lake warm the heart. The waters of Chingtse Village have a poignant touch, while one might call the waters of Konda Village placid. Distinct differences exist between the waters of each area. You will ไม่เคย appreciate their ไม่เคย intricacies รู้สึก once เลย you แต่ว่าพวก taste แบบ them น้ำแร่อะไรพวก carefully. นี้มันจะมีรสชาติแตกต่างอยู่นะ Really? Try. นะไพมอนน่าจะบอกไม่ต่าง What do you think? ไม่ต่าง Nope. Paimon couldn't taste any difference at all. Isn't this just normal water? เออ How regrettable. It seems like you still have a long way to go. in refining Don't your die. tastes. Hey, this doesn't have to do with refining our taste. Paimon's pretty sure most ordinary people can't tell the difference. แล้วเป็นมังกรน้ำนี่ How did you do it anyway? Oh, could it be because you're the Hydro Dragon? น่าใช่ We are allowed to bring that up, right? Since no one else is around? Oh, Paimon's been wanting to ask this for ages. If you're the Hydro Dragon, why would you become Chief Justice in human society? ไม่รู้ Sorry, Paimon was just curious. You don't เขาอาจ have จะเอง to ก็จะไม่รู้เหมือน answer. กันหรือเปล่าวะ หรือว่า There's nothing to hide. I was simply organizing my thoughts. I accepted this position because I wanted to seek out answers to questions that have perplexed me. Questions? Are there really things you can't figure out? Many, in fact. But the one question that puzzles me the most concerns my own existence. In essence, I neither know why I was born in this form, ไม่รู้ nor มาเกิด do I ในส understand ภาพนี้ได้ where ไง my แล้วก็ long life should take me. I ช่วงชีวิต lost จะยาว many ขนาดไหน memories from the น่าสน moment ใจ I was นะ born. The primordial sea, for example. I can only vaguely recall its connection to me, but I am unaware of what that connection is exactly. โอ้อย่าบอกนะว่าคำตอบมันจะอยู่ในพาร์ทหน้าของเควสเนื้อเรื่องหลักเนี่ย แต่ว่าโห คือผมว่าพาร์ทหน้า เนื้อเรื่องพาร์ทหน้านี่น่าจะเดือดอยู่อะแบบว่าอาจจะจริงยาวได้เลย ผมต้องหาเวลาดีๆมาสตรีมแล้วล่ะ Perhaps the elemental dragons of other nations may have some form of an เมื่อ answer. ไหร่วะ อีกประมาณ However, 4 สัป they ดา are ห์ปะ scattered โอ้ across เยอะ all เลย of เดือนหนึ่ง Tevat. Abruptly visiting could very well pose an unpredictable หาเวลาจาก risk. ไหนวะเนี่ย True. Some of them have very unique personalities, too. I have been holding on to these unanswered questions for a long time. But there is one thing I've discovered along the way. My emotions easily resonate with those of others.
Even I don't have the slightest idea what they mean. My guess would be that there are at least some similarities between humans and myself. By observing their behavior, perhaps I could one day understand the meaning of my existence. รอ Have you made any progress then? อืม Perhaps, but I find such progress difficult to describe. As an outsider, chances to engage in meaningful interactions with others are few and far between. That's why I'm quite thankful for this chat. Such opportunities are rare. Alas, time is limited. We should move on with our investigation. โอเค Are we gonna continue reading these documents? Paimon's getting dizzy แต่ว่าไม่ already. ได้อ่านซะหน่อยเราเป็นคนอ่านให้ฟัง I นี่ wasn't able to find any leads even after browsing through most of the documents. But while we were on the topic of water a moment ago, another idea came to me. รอ Water? Do you mean... น้ำพุ That's right. The Fountain of Lucine is where all of Fontaine's waters converge. It is the vessel of countless memories and emotions. If there really were an organization attempting to use Melusines against me, they should also hold an intense resentment towards me. Perhaps we'll be able to find some new leads by sensing the hydro element within the fountain. Huh. Why didn't Paimon think of that? Come on, let's go take a look. Perhaps we should go. There shouldn't be too many people near the Fountain of Lucine during the evening. เราทีพีตกตรงนี้ได้เลยปะได้ได้ ไม่ต้องเดินออกนะเดินออกแล้วมันแบบเสียเวลากว่าไป Monsieur Neuvillette? ใครอ่ะ Probably shouldn't disturb them. อ๋อไอหมอเนี่ยเหรอหมอ ไม่น่าเกี่ยวอะไรมั้งไม่รู้อะ Take it easy. Looks like we got lucky today. There's hardly anyone around. โอ้มาตอนกลางคืนก็ไม่ค่อยมีคนเลยดิ What should we do next? Oh, Traveler, can you still hear the voices from the fountain? ไม่ได้ยินเลยครับ ให้ดื่มน้ำให้ประการ Perhaps วะ leave the investigation to me. I need you to take a few steps back and keep a safe distance. A safe distance? Neuvillette, what exactly are you? จะบึ้มมันทิ้งอะอะไรอะโอ้ว้าว Oh, it's glowing! ว้าวอย่าบอกนะว่าโอ้ยังกระโดนแฟลชขนาดในสระน้ำรูซีสว่างขึ้นก็รู้สึกเวียนหัวขึ้นมาโอ้เวียนหัวจริงแสบตาแต่ไม่ได้เวียนหัวเลยหรอกอุ้ยอะไรอ่ะเอาทำไมเรามาอยู่ในโลกขาวดำ What หนังขาวดำมะเนี่ยเราเดินได้ด้วยดิโอ้ยเดินไปเรื่อยๆนะกดชิปไม่ได้ด้วยเดี๋ยวกระโดดก็ไม่ได้ได้แค่เดินไปเดินมาโอเคเฮ้ยนี่อะไรอ่ะความทรงจำเหรอนี่ไงแคโร Thank you for bringing us here, Monsieur Neuvillette. The court of Fontaine is truly incredible. นี่เป็นครั้งแรกที่เขามา There's so กันใช่ไหม many things I've never seen or heard before. นี่แก๊งเมลูซี I นเขาขึ้นมา understand your excitement, but there's no need to thank me. อืม Although I have responded to your wishes, it was not without personal interest. Melusine's special sight make them especially suited for joining the Maréchaussée Phantom. I'm certain you'll become an indispensable part of Fontaine's detective force. I know, but I'm really glad to be of help. Not only can I repay you for your kindness, but also, it feels like my life has become a lot more meaningful. But a meaningful life also comes with its risks. อืม It's definitely the safest to just stay in the village, but I want to see the outside world nonetheless. In truth, I've never really understood the purpose of my existence, or what I'm capable of contributing to this world. For almost 20 years, we've stayed in our village without finding any answers. That's why we wanted to leave our village and look for the meaning of our existence elsewhere.
I understand your confusion. In fact, I feel the same way. I too came here for an answer to my questions about my own existence. Really? Could you tell us what we should do to fit in as you did? The truth is, many people threw rocks at us today and told us to go back to our village. It hurt a lot when they hit me in the head, and I tried really hard not to cry. Logically speaking, both time and effort are essential when different species attempt to peacefully coexist. It will be a difficult road ahead, with countless obstacles to overcome. Different identities and ways of thinking all contribute to strengthening the barrier between one another. Removing it will be no easy feat. There aren't many suggestions I can share, because just like you, I haven't fully integrated into this society. Despite my social status, I am still an outsider. Oh, I see. Let's all do our best then. I'm confident that we'll find the meaning of our existence one day. I believe in you, but you shouldn't lose sight of the difficulties ahead. If you run into any trouble, I suggest that you inform Vautrin, the captain of the Special Security and Surveillance Patrol. Huh? Is he the person I met in the Palais Marmonia earlier? Yes? Do you have any concerns? That stone-faced human. He didn't even bother to look at me when I tried talking to him. It felt like he wasn't interested in anything but work. He is an earnest man. There will be plenty of opportunities to work together in the future, so please try to get along. เรามาในความทรงจำครับช่วงเวลาในอดีตซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรกับปัจจุบันขนาดไหนนะเพราะมันตั้ง400 กว่าปีมาแล้วดิอันนี้ Hello, can I help with anything? Thanks, but no need. Oh. นะอย่างเราคนนี้ก็พูดสุภาพ Hello, I'm Carol, a Melazine. Is there anything you need help with? Get away from here! I'm calling the guards. Please, calm down. I don't mean to cause any harm. Hard to say. Yeah, we should probably stay away from these monsters. Haven't you realized? Strange incidents have been increasing ever since they came. โอ้ย Why should we trust this species from who knows where anyway? I can't believe Nervilat allowed them into the court of Fontaine just like that. มันต้องมีคนปล่อยข่าวลืออะไรแปลกๆแน่เลยวะ granted them official positions. Not only that, but they're now responsible for investigating cases as well. I swear, there's some hidden agenda at play here. Go away! Quit acting innocent! I'm not leaving. I won't let you say bad stuff about him. We joined the Mare Chaussee Phantom and solved lots and lots of cases. We've never done anything wrong. Solving cases? With Nervilet in cahoots with you? You could have fabricated it all, and no one would know. So tell me, how can you guarantee that you Melazines aren't involved in anything that occurred recently? Didn't I tell you before? Don't go advertising if you're not a good talker. Vautrin? Aside from spreading unjustified rumors, if you continue insulting members of the Mare Chaussee Phantom, the Special Security and Surveillance Patrol has every right to subject you to interrogation. There have indeed been an increase in cases recently, perhaps due to the shifting currents of conspiracy, and I understand your concern. However, there's been no evidence pointing towards Melazines being involved. Even the captain of the security patrol is on their side. Nervilet's newly reformed police force is already corrupt to the core. How can two completely different species possibly coexist? You heard that? Yeah. I don't understand. Why won't anyone believe us? There have been rumors saying that you were born from calamity, and that you inherently bring danger to those around you.
There are countless negative rumors about you floating around in Fontaine. It's near impossible for you to become a part of this society. Best if you give up before it's too late. Monsieur Neuvillette said that we needed to put both time and effort in. I don't know how long it'll take, but I can at least try making my best effort. I still want to try a little harder. Thank you for bailing me out earlier. Okay, I won't be taking any more of your time. I painted a lot of flyers last night, so I have to stay and hand them out to everyone. Give them to me. You're not gonna take them away, right? We'll hand them out together. The faster we get this done, the sooner we can head back. ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปทำไมรู้สึกเนื้อเรื่องมันดูดาร์กไงไม่รู้อะคิดไปเองแล้วใช่ไหมเฮ้ยผมกดอันนี้ก็ไม่ได้กดใช้ที่สัมผัสท้ายไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยมันอยู่ในนี้ได้แค่แบบว่าเลื่อนกล้องแล้วก็เดินไปเดินมาครับกระโดดยังไม่ได้เลยไหนดูสิ Monsieur Neuvillette, what's this? อะไรอะ Medals of Peace, awarded to you and Vautrin. Thank you for your continued dedication in the past 5 ปีแล้วเหรอ You've taken one small step forward in ก็คือเราเดินผ่านมานี่คือ5 ปีแล้วเหรอ trust of humans. I think I'll pass. Hey, don't say that. We wouldn't have made it this far without you. It won't be long before Melazines begin living peacefully with the humans. Just the thought of it makes me happy. Don't keep your hopes up. We've barely scratched the surface. There's still a long way to go before that dream of yours comes true. You blockhead! Don't ruin the mood! Vautrin brings up a good point. The trust humans have placed in you is still very fragile. Any small incident could undermine the hard work you've put in. Please be on your guard for the next few days. Yes, sir. Okay, got it. Medal of Peace? Peace isn't going to give us back what's rightfully ours. Are you sure we should do this? We're no match for Neuvillette, even with all our powers combined. What if... Nah, not gonna happen. As long as he remains in his position, there's no chance he'd take us out personally. There are rules even he must comply with in the political sphere. Unless he wants to become an enemy of Fontaine. So quit worrying and just go ahead with it. I've already planned out the murder. Once we lay the blame on the Melazines as the person who brought them to the court of Fontaine, Neuvillette will be left with no excuse. I guess you're right. Ugh. If he just left things the way they were, it never would have come to this. But he's forced our hand. Time to teach him a lesson. มันมีอะไร จริงๆด้วยอะอะไรวะเฮ้ยอันนี้ก็คือแบบ Melazines can't be trusted. That goes for Neuvillette too. Peaceful coexistence? What a joke. Get out of the court of Fontaine and don't ever come back. อย่างวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะ The results of the investigation are in, Captain Vautrin. Go on. There is no direct evidence, but reasonable inference indicates that the ones controlling the situation are supporters of the old regime, whose interests have been undermined by the reform. They tricked Miss Carroll into going to the crime scene and pressed charges against her. After that, they incited panic among the people in order to make Monsieur Neuvillette confess to his mistakes and yield up power. The guards were stopped by the enraged mob and couldn't intervene in time. Miss Carroll chose to sacrifice herself to pacify the situation. What? And she called me a blockhead.
A little investigation would have cleared things up. Why didn't she wait until we'd established the truth? She didn't have to prove her innocence like that. The situation had rapidly escalated to a physical altercation between infuriated citizens and the guards. Miss Carroll might have thought there was no better plan. That is indeed something she'd do. Captain Vautrin, should I present these results to Monsieur Neuvillette right away? There's no need. Notify the guards to restrict public access to all information. Restrict access to... Wait, are you planning to... There's something I've never told Carol. I had a little sister named Ilaria who passed away when I was very young. She's just like Carol in every possible way. Innocent, kind, always believing the best of people. People like her are the most vulnerable to deception and betrayal. From the moment I met Carol, I knew that she'd be easily manipulated by others. I kept a cold demeanor and tried lecturing her into giving up. Looks like she was unfazed by that. Yes. In fact, some of her spirit must have rubbed off on me instead. Because I too began working towards that pie-in-the-sky dream of hers. I should have known. Those cowards don't have the guts to confront Neuvillette. They even avoided causing trouble for me. They were after Carol all along. Can you understand how I feel? Right now, there's only one thought on my mind. Only through bloodshed can their debt be repaid. I understand, but I'm certain Monsieur Neuvillette wouldn't accept that as a solution. That's exactly why we need to keep this a secret. Give me the list of suspects. What happens after this has nothing to do with any of you. I will take responsibility for everything. โอ้โหเรื่องมันยิ่งแย่กว่าเดิมเนี่ยเรายังอยู่ในที่นี่เหรอเรายังไปต่อได้เหรอเนี่ยทำไมเรื่องมันเข้มข้นจังวะมันไม่ชิวๆเหมือนที่ผ่านๆมาเลยนะDid you know? They're hearing a major case today, and the criminal is Captain Vautrin of the Special Security and Surveillance Patrol. Apparently, he resorted to personal measures to seek revenge for Carol and settled the score with the group that framed his friend. โอ้อันนี้ Hey, why aren't you saying anything? อยู่ในศาลเลยเหรอ I'm thinking we should try our best to bail him out when the trial commences. Bail him out? Why? Shh, keep it down. Haven't you realized? Both Vautrin and Carol are Nervillette's most trusted subordinates. After everything that happened to Carol, Nervillette's guaranteed to do everything he can to keep Vautrin around. Besides, now that the old regime has been uprooted, Nervillette's status is secure as can be. As long as we redirect public opinion, Neuvillette will be able to give Vautrin a reprieve. The benefits are endless. Vautrin sought vengeance for his friend for a valid cause. This represents the justice he upholds. Please think about it. If the same thing had happened to you, wouldn't you feel the same way he did? Yeah, that's right! This whole thing started because of those despicable cowards who levied false accusations against Carol. How could Vautrin be declared guilty for seeking revenge? Monsieur Neuvillette. Mr. Vautrin is innocent! He's innocent! Order! I acknowledge your arguments. Vautrin, your revenge could be seen as a form of justice. I understand your decision, which is why I cannot help but feel regret and even grief about the judgment I must now impose. Personal justice does not equate to justice as defined by the law. To execute your plan for revenge, you abused your authority and conducted informal executions. Your actions have thus violated the law. Therefore, you will be declared guilty. What?
That can't be! Monsieur Nervillet, please give this a little more thought. He has done so much for Fontaine. Vautrin, my friend, is there anything else you want to say? Nervillet, what have I done to deserve this? I've closely followed every one of your orders. Can't you see? Everyone in this room believes that I'm innocent. Why can't you just let me off? Is this what justice means to you? Answer me, Nervillet! Order. Since there have been no further objections, the Oratrice will now deliver the final verdict regarding the charges against Mr. Vautrin. According to the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinal, Mr. Vautrin will be declared guilty. Goodbye, Monsieur Nervillet. This all happened because of Carol's naive ideas. How can different species peacefully coexist anyway? Hey, stop spacing out! อ๋อเราไม่ได้เมื่อดิ Are you not feeling well? มันเห็นภาพในอดีตเมื่อ400 ปีก่อน It seems like my memories got the better of me. I tried my best to suppress the power of Hydro within myself, but it seems like it still caused the emotions within the fountain of Lucine to boil over. Due to my negligence, the overflow of emotions and memories must have affected you as well. อ๋อไม่เป็นไรครับ แค่ไปเห็นอะไรมาเฉย Wow, the Hydro Dragon is more powerful than Paimon thought. ๆ Anyways, the last time we came here, the traveler only heard voices from the fountain of Lucine. No emotions boiling over or anything. It is as you said. This might be because I am different. It is not only the fountain. I can sense emotions from all waters in Fontaine. Rivers, lakes, and even the rain. That sounds awesome! But I rarely ever do anything like this. Emotions carried by water are always chaotic and disconnected. As an outsider, having my mind occupied with irrelevant memories isn't exactly a pleasant เมื่อกี้ผมเห็น experience. ความทรงจำของคุณนะครับ ความทรงจำอะไร ความทรงจำ Which ones? ก็ตั้งแต่ที่พาแคโรเข้ามาจนถึงการพิจารณาคดี It's fine. I prefer not to speak of those memories. That does not mean I am deliberately hiding them. It was a coincidence, but perhaps it is a good thing that you saw everything in that form. You should now understand why I believe there to be a conspiracy behind all this. These two cases are much too similar. I felt like I needed to do something. แต่มันตั้ง400 ปีมาแล้วเนี่ย Paimon's starting to lose track of มัน what เกี่ยว you're อะไรกัน saying. ขนาดนั้นวะมันไม่เกี่ยวกันหรอกแต่ว่ามันถึงว่าแบบมันคล้ายกันใช่ไหม Paimon wants to help too. Then let us get back to the point. While I was investigating the fountain, I discovered something strange. I did not sense too much hatred towards me within its accumulated emotions. However, I did find some resentment directed towards Kiara. If I remember correctly, it seemed to be related to a smuggling case. I don't know what caused this to happen, but it seems like there won't be a shortcut to finding the organization that may be pulling the strings here. Oh, didn't we read about that in one of the documents? ก็เคยอ่านเจอดิ In that case, the resentment should have come from that incident. Huh? What are you doing here? I was just about to look for you at the เอ้า Palais Mermonia. มากันหมดเลย Navia, nice to see you again. Is there something we can help with? I've heard some things, but I'm not purposely asking around or anything. Don't worry. Rumors are abroad that someone's scheming against Melusines, and that you're investigating the case. So I told the Spina di Rosula to keep an eye out for leads. We've had unfamiliar faces showing themselves at the Fleuve Cendre lately. Maybe you'll find the suspects among them. Thank you. Where did you hear about all this? The Chief Justice out on investigation, accompanied by the Traveler from afar.
No matter how you conceal your whereabouts, there will be countless มัน eyes เด่น watching. เกินนะดิYou talked to Kiara, but didn't ask her to keep things secret. People curious to know asked around for information, อ้าว and it was only a matter of time อันนี้ไม่ before เกี่ยวกับเรา word of ที่ไปบอก threatening letters ไอ้ spread all across Fontaine. So ไม่ that's ใช่ what ไม่ใช่ไม่ใช่ Charlotte บอกชาว meant. ลอตแล้วนะ Indeed. I did not expect that this could be kept hidden for too long, but the rumors still spread faster than I imagined. You know, it could be because you attract more attention than you think. Anyway, any progress with the investigation? The suspects who threatened Kiara might have to do with a certain smuggling case, but it is still uncertain if there is in fact another party behind all this. We are planning to return to the Palais Marmonia to revisit some details and identify the senders of that threatening letter. All right, then I'll round up the Spina di Rosula and follow up on their progress. Wait for my word. Ta-ta! มากันหมดอะดิ Neverlet, do you think there'll be any problems now that the word is out? I have already considered that possibility, and I do not think that there will be any. As a matter of fact, once the word gets out, no one would dare to harm Kiara in broad daylight. What is more important is how the case is perceived by the public. 400 years ago, they chose to side with the old regime and direct their resentment towards the Melusines. I hope the same won't happen again. Let us head back to the Palais. ทำไมต้อง Strange. What are these people doing out on the streets so late at night? เมื่อกี้ไม่มีคนเลยไม่ใช่เหรอ Let's take a look around. เมื่อกี้ไม่มีใครเลยอยู่ดีๆมากันเพียบเลยวะเนี่ย Have you heard? Someone's plotting against a Melazine. This is 100% the truth. Even the Chief Justice is investigating น้อง in งง person. อะไรกันนี่ What? That's it! Who's been threatening Melazines? Show yourself! เอ้ย Our enemies are lurking in the shadows and won't easily reveal themselves. But no amount of hiding will keep us from finding them. That's exactly what I wanted to say. The guards have already begun to take action. We can't just stand by เฮ้ย and มันเปลี่ยน watch. จาก 400 ปีที่แล้วแบบ Think หน้ามือ about เป็นหลัง how มือ much เลย we เนี่ย owe them. Now that they're in danger, how can we just sit back and do nothing? Everyone, please stay alert to your surroundings from now on. If you see any suspicious persons, report them to the guards immediately. It feels like you've been following me this whole time. Did something happen? We were informed that. Nope. We just finished our shifts and happened to be strolling by. Have you had dinner yet? ปิดบังไม่เนียนเลย We got the new items at the dessert shop together. This isn't a good time to be out and about. Come on. Don't act tough. I bet you're hungry too. All right. Let's go buy a cake or something. น้องเขางงกันเกิดอะไรขึ้น You shouldn't ever skip meals, especially if you have another shift scheduled for later. แต่มันเปลี่ยนไปมากเลยนะเนี่ย I heard even Nervulet's keeping an eye on the situation. This is the perfect chance to get promoted. We gotta make sure we give it all we've got. Seriously? Were you planning to shirk your duties if Nervulet wasn't involved? Relax, I was just playing. We've worked together for years now. If something happened to them, I'd be haunted by regret for the rest of my life. That's more like it. We should stand guard until the criminal has been caught. Come and fight me instead, you cowards! Have you heard? Even the special patrol came to help. Shh, look. Isn't that Nervulet? I think he's looking at us. Looks like there's nothing to worry about. นั่นสิ คิด This มาก is ไปเองมั้ง truly เอ wonderful. อ So, wanna go over and say hi? No, I should stay where I am. My appearance could give rise to unnecessary commotion. Let us stick to our plan and return to the Palais Marmonia. The faster we uncover the truth, the better. มันแบบเปลี่ยนไปแบบหน้ามือไปหลังมือเลยก็ดีนะ
ลองอ่านไอ้คดีลอกขนสินค้าอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวอยู่ไหนอันนี้โอ้ยเข้าคาซีนด้วย The smuggling case was solved by the joint forces of the guards and the Maréchal Phantom. เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมันมีรูปด้วย This is the one. น่ารักจัด The list of involved suspects should be found it. ไหนมีชื่อใครบ้างเนี่ย What does it say? The principal offenders Domenico, Inica, Yuna, and others have been caught. They have been sent to the fortress of Meropide following trial. Those with close connections or mutual interests with the offenders but who did not participate in the case will not stand trial. Among them, surveillance of Essin has ceased on account of his good behavior. All other personnel remain on our watch list. So many names. Is the one who sent that threatening letter to Kiara on the list? เป็นไปได้นะ There is something suspicious about Essin, to be นั่นดิ precise. ไอหมอนี่น่าสงสัยสุด Seems แล้ว like เนี่ย he's closely related to the core members of the smuggling case, and he moves around without much restriction. บอกนาเวีย Monsieur Neverlet, someone claiming to be from the Spina di Rosula อ๋อ just เนี่ย stepped มาหา in เองเลย us. นะนี่ He said, and I เอ๊ะ เหรอ quote, "We have located the suspect. They're chatting at the cafe." What? How did Navia find them so quickly? We've only just figured out the suspect's name. นั่นดิ I too am perplexed. The cafe isn't too far from here. We should head over and take a look. Take it easy. เรา TP ได้เอ้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ไกลเนาะนูเลยก็บอกเองว่าไม่ได้ไกลครับ Take it easy. ออกเองได้ออกเองเดินเอาแล้วกันแหมจะใช้ TP อย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับข้างล่างนะนี่ไงอยู่ตรงนี้แต่ในความเป็นจริงนี่คือเราคงไม่ได้กระโดดลงมาเนาะ มันมีทางลงดีๆใช่ไหมลิฟต์ไงลงลิฟต์ลงลิฟต์ที่แบบว่าเป็นตรงจุดที่เป็นฮับอะไหนนี่นาเวียอยู่โอ้เดี๋ยวทำไมโดนล้อมเยอะจังวะโอ้อยู่คนละโต๊ะด้วย Hey Navia, we're here. Whoa. Check out all these people. Hey there, are you Navia's friends too? These are the people who have had recent dealings at the Maréchal Phantom. They're usually hidden in the Fleuve Cendre, but I sent for someone to invite them over. Invite them over? Exactly. Now, I heard there's great coffee here, and so I asked them if they'd like to come and have some. Yeah, it's our pleasure to be guests of the Spina di Rosula. I've wanted to have a meetup like this for ages. นั่งคนละโต๊ะเนี่ยนะ Something feels off. But, oh well. Let's get back to business. Is there anyone called Essin here? Yes, that's me. เขาดูโลกด้วยอ้าว You're Essin? Yes, Monsieur Nervilet. ดูโลกจัดเลยอะ Did you write that threatening letter to โอ้ Kiara? ถามตรงๆเลยอะไม่อึกอักเลยอะ I did, but I was just following orders. Orders from whom? จากใคร Domenico. He was my boss. I couldn't disobey his orders. โดมินิโก Domenico? Where is he now? อยู่ในคุกไม่ใช่เหรอ The fortress of Meropide. Well, I'm afraid even the Spina would have trouble looking into that place. Looks like you'll have to make the trip yourselves. This was as much as I could do. You've done more than enough. I am extremely grateful for your help. Leave the formalities for later. You should find Domenico first. If he really is the one setting up the conspiracy, it'd be best if he's ต้องลง exposed ไปใน as คุก soon อีกแล้ว as ใช่ไหมเนี่ย possible. All right then, let's head to the fortress right now. พี่วิโรจน์ไม่บ่นเหรอลงมาอะไรกันบ่อยๆวะโอ้ต้องไปชั้นนี้ปะ Take it easy.
อ๋อนี่ไง ปวดหัวแน่นอน Welcome to the Fortress of Meripede, dear esteemed guests. We're back! Oh, and a greeting from none other than the Duke himself. Guess we made a name for ourselves at this place. ครั้งแรกที่มาก็นะ I figured you had important matters to discuss when the two of you, not to mention the Chief Justice, showed up. Let's assume we've gone through the pleasantries and cut right to the chase. I do remember a thing or two about Domenico. He once attempted to round up the other inmates and instigate a protest. Who does this guy think he is? Paimon hopes nothing came of it. He once attempted to, I said, meaning that it was over before it even started. And now he's threatening Melazines, is he? To be honest, Domenico doesn't seem like much of a conspirator. The fact that the three of you bothered to personally investigate raises a flag. Is there something else going on behind the scenes here? He's got the same concerns we do. I am concerned about this incident because something similar has occurred in the past. I wish to meet Domenico in person and have my questions answered. That's an easy one. Let me think. I think he's at... Oh, did I hear someone say Melazine? เฮ้ย What happened? โหมากันหมดเมืองเลยเนี่ยโอ้เควสใครกันแน่วะเนี่ยเควสเมืองวะเนี่ยไม่ใช่เควสนูเวเลตแล้วเนี่ย And we're investigating. The person who threatened her seems to be imprisoned here. Really? Is Kiara gonna be okay? ไม่น่าจะเป็นไร There's no need to worry. Clarand is protecting her as we speak. Well, that's great. But if the criminal's still... Is there anything you can do about this? Ah, head nurse. Do you require me to personally deal with the criminal? Writhsley. Okay, I get it. I'll bring Domenico to you. That's your only demand, correct? Think of it as more of a humble request. I'm here on my own accord, not to formally transfer a criminal for trial. I urge you to set aside any concerns. Thanks for the trouble. Consider me in your debt. Whoa! If Paimon were you here, Grace, Paimon would take this chance to ask for something really เช่นอะไรอ่ะไปมอนขออาหารนะ Were I still a criminal, I'd probably ask for a lighter sentence. But I'm sure Monsieur Neuvillette would reject that. But enough jokes. I'll look for Domenico and bring him to you. Make yourselves at home. Our dear head nurse has mentioned you quite a few times, so I'm sure she has a lot to say. อ๋อมาคุยกันก่อนนี่ไงน้องเขาได้เจอกับนูเวเลตแล้วปะ Please come with me to the infirmary. น้องเขาคราวที่แล้วไม่เหมือนจะไม่ได้เจอเนาะเพราะว่านูเวเลตมาแล้วรีบมารีบไป So make sure you don't trip over anything. นี่ไงคราวนี้จะได้คุยแล้วเนี่ยใช่ตรงนี้ป่ะตรงไหนนะต้องข้างบนปะมันอ๋อชั้นนี้ชั้นนี้เหรอไม่มันต้องน่าจะต้องขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าเมื่อกี้เรารู้แล้วมึนมากโอ้มากี่ครั้งก็ไม่คุ้นชินกับที่นี่ต้องทีพีมาก่อนแล้วค่อยไปข้างบนนะ Did Neuvillette just walk by? Now that I think about it, I can leave this place soon. Huh? ห้องนี้ห้องพยาบาลที่เราคุ้นเคยที่เรามาที่ตรงนี้มีอะไรนะทางเข้าลับไปสู่ข้างล่างมา Please rest here for a moment. Oh, and would anyone like anything to drink? Paimon's not that thirsty, but thanks anyway. Thirst is a warning sign that you're dehydrated, which means you have to drink up even before that. I'll bring you some tea. I'm sure you'll have a lot to talk about. Typical Sijun. Concerned about everyone's health as always. Why aren't you two saying anything? เมื่อกี้มัน You noticed them too. The badges they wore on their chests looked quite familiar. Familiar?
Paimon didn't even realize they were wearing ไม่เห็นเหมือนกันไพมอนไม่เป็นไร them. Both of you say so. Let's go ask them about it. เดี๋ยวเราไปดู That's not a bad idea. เมื่อกี้เรารีบ Stay มาก here and wait for news from you. แค่เห็นแต่หลอกขึ้นมาแล้วเขาคุยกันเฉย Take it easy. ๆไหนแอบไปดูดิแอบซุบซิบนินทาอะไรกันเนี่ยแฮม Anything you need? อันนี้ติดตราอะไรครับเนี่ย This? Are you interested in joining the mutual aid network? สมาคมก็กลืนเลยวะ เกื้อกูลโหเราจะพวนทำไมเนี่ย Going back as far as 400 years ago. 400 ปีเหรอ We have never had many members throughout our history, nor do we have much of a reputation. Everyone treats each other like family. Helping each other is our purpose. At the same time, we seek to maintain just dealings as much as possible. Sounds like a pretty neat organization. 400 ปีนะ All we want is to defend ourselves. None of us have ever committed serious crimes, and we're not especially powerful either. We're at a natural disadvantage here in the fortress. But people won't give us a hard time if we stick together. Interested in joining the mutual aid network? If you'd like to learn more, here's our flyer. เอาดิอะไรร่วมด้วยช่วยกันผ่านพ้นอุปสรรคยึดมั่นในความยุติธรรมอย่าได้เกลียดชังการตัดสินที่ยุติธรรมทั้ง3ข้อนี้เป็นเป้าหมายพื้นฐานของสมาคมเกื้อกูลทางสมาคมเกื้อกูลยินดีที่รับทุกคนที่จะเข้าร่วมโดยไม่มีการชำระค่าธรรมเนียมไม่มีการบังคับเข้ากิจกรรมแล้วก็สนับสนุนให้ทุกคนทำทุกอย่างที่สามารถทำได้รวมถึงแต่ไม่จำกัดเพียงทำความสะอาดออกกำลังกายสอนหวังว่าสมาชิกของสมาคมเกื้อกูลจะสามารถเผชิญหน้ากับความผิดที่ตัวเองเคยก่อในอดีตและอยู่ในระหว่างที่ได้แนะนำกันและการสนับสนุนกันและกันยินดีต้อนรับอนาคตร่วมกันก็ดูไม่มีอะไรแปลกนะ Our slogan may have evolved over the centuries, but our goal has remained unchanged. Here, this book is for you. You're welcome to come and sign up anytime. นี่เขาเป็นคนประชาสัมพันธ์แล้วหัวหน้าสมาคมอยู่นี่ป่ะYou two look kind of familiar. ไม่คุ้นครับไม่คุ้นเราเพิ่งมา It's the symbol of the mutual aid network designed by our first president. From what I've heard, it's based on something called a medal of peace. I've never seen one of those medals for myself, though. ตาสันติภาพเหรอ The first president of our network was an amazing person. Powerful as he was, he never used his strength against anyone. He encouraged the weaker criminals to stick together and look out for each other. All of us have a lot of respect for him. แต่มันตั้ง400 กว่าปีแล้วไม่ใช่หรอ We should have gathered enough information. Let's head back and talk to Neverlet. เอาหนังสือโปรโมทไปดูดิไปนั่งอ่านกันมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่โอ้โหนั่งชิลเลยนะ Did you manage to gather any intel? The people who wore the badges belong to an organization called the Mutual Aid Network. According to them, the badge's design was inspired by the Medal of Peace. Have you seen any of those before? ตาสันติภาพ I personally crafted 2 of them myself. They were awarded to Carol and Vautrin. Carol's medal was destroyed in a fire. The only one that remained should belong to Vautrin. ว่ะนึกออกแล้วใช่ Was inspired by น่าจะใช่ครับเพราะงั้น Monsieur Neverlet, His Grace has requested your presence in his office. He's found Dominico. All right. Let us talk to him first and get to the bottom of this situation. มีตราด้วยเปล่าไอ้หมอนะ ไม่น่านะไปออฟฟิศพี่วิโรจน์กันเจอคนเยอะเลยอันเนี้ยมากันหมดเลยครับเหลือฟูริน่าคนเดียวไม่รู้เดี๋ยวโผล่มาตอนสุดท้ายหรือเปล่ามีลินเน็ตใช่แกงนั้นก็ไม่เจอไม่เป็นไรหรอกแกงนั้นเจอในเรื่องหลักไปแล้วมีเควสในเรื่องตัวเองด้วยไหน Allow me to introduce this fine gentleman. ไม่มีตรานะหมอนี่ Dominico. Why don't you explain everything to him? ใส่ชุดเหมือนกันน้องเลยว่ะNeverlet? What do you want?
What are you gonna do? Kill me? Calm down. I merely want to ask you a few questions. Was it your idea to send that letter to a Melusine? ถามตรงๆโคตรเขาดูแบบ Hassan has already confessed, so there really isn't any need ดู to โลก keep จัดเลย hiding. อะ That idiot! I can't believe I trusted him. Let me ask this another way. It was your idea to send that letter, correct? Yes. Who is pulling your strings? What? You're not trying to frame me for something I haven't done, are you? It's best if you realize the gravity of your situation. The Chief Justice of Fontaine has been personally investigating your case. I assume your previous attempt to incite unrest at the Fortress of Meripede has something to do with this as well. I admit I acted on impulse. I'll tell you the truth. But ต้อง before รับประกัน that, ความ you ปลอด must ภัยเลยวะ ensure my safety. มันอะไรขนาดนั้นเลยวะเนี่ย You see, we're all reasonable people here. I only intended to do some small business at first. Someone นี่ contacted ไง me about delivering ส่ง some สิน goods ค้า and นั่นน่ะ promised me a generous sum of ไอ้ more เอ in นั่นใช่ return. ไหม After making a few เรา trips, ขนสินค้าเถื่อน suddenly อะ approached by the Maréchaussée Phantom. They accused me of smuggling prohibited items, and I was put on trial. But I refused to accept any of that. The ignorant can be rightfully absolved from guilt, right? Well, I suspect that someone got me locked up here so they could get their hands on my goods. And then you decided to take revenge on the Melusines? Over that? อะไรวะ My initial target was Nervilet. Everyone in the Fortress of Meripede was declared guilty by him after all. So they must more or less hold a grudge against them, right? If I could get them to strike back. But for some reason, no one wanted to team up with me. That mutual aid network in particular. What did those nobodies even gain from trying to challenge me? Seriously. In the end, I had to redirect my focus onto Melusines to salvage things. I recall that Kiara was the one who confiscated my goods for inspection. So I asked one of the more approachable guards to send a letter, claiming that I meant to contact my family. But the letter was in fact addressed to Essa. I requested that he write a threat letter to Kiara and force her to resign from the Maréchaussée Phantom. Am I to assume that the claims you've made are your own thoughts? Have you been in contact with any suspicious people recently? No. Oh. Is it true that all members involved in the smuggling scandal have been caught? Yes. And that's all I know. แต่มันก็มาอยู่ด้วยกันทีนี้ไม่ใช่เหรอวะหรือเปล่าวะ Sijween, please take him back to the detention center. I'll deal with him later. มันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอหรือเปล่ามันดูแปลกๆวะ So, Monsieur Neuvillette, you were concerned that there might be a shadowy faction looking to capitalize on the delicate situation with the Melusines to stir up greater chaos? Yes. I experienced a similar incident in the past, so I had to be prepared for any possibility. And how long ago was this incident? 400 ปี More than 400 years. นั่นไง You might be overthinking this. ใช่ไหมมันนานขนาดนั้นแล้วนะ Time can change a lot of things. Everything's different now. What do you mean? 400 years ago, you and the Melusines you brought to Fontaine were the outliers in society. But in the present day, if someone were to threaten the safety of the Melusines, people wouldn't just sit back and do nothing. I trust that they would make different choices from before. That's right! We saw lots of people standing up for Melusines on our way back to the Palais Mermonia. Monsieur Neuvillette, the Melusines are a species you introduced to Fontaine. How the public treats them is also reflective of their attitude towards you. When people refused to place their trust in Melusines, it was because they were still on the fence about you, their unfamiliar Chief Justice. For almost 500 years, you've conducted every trial with impartiality. You made the right judgment each time, regardless of whatever nonsense went on. People no longer have any reservations about you and even consider you a symbol of the law. Right now, your every decision will impact all of Fontaine. In other words, you've gradually transformed the whole nation. Paimon gets it now. No wonder no one
wanted to join forces with Domenico. I am undeserving of such high compliments. From my perspective, I have simply been fulfilling my duties. It isn't anything special or worthy of praise. I'm simply fulfilling the promises I've made and searching for answers through my judgments. It is unnecessary to hold me in such high regard. The complexity of human emotions and willpower far exceed those of mine. As a matter of fact, I believe that you are the ones who deserve my respect. There's no need to be so modest. The current state of affairs says it all. You're no longer that outsider you were before. Even if you wished to investigate something on your own, many would take the initiative to lend you a hand. I must say that you've made a fair point. Thank you for clearing my doubts. Now that the case has been settled, I should get going. Huh? You're leaving? And so soon, too? Why not stay for a cup of tea? Thank you for the offer, but I know how this place works all too well. While some are here to redeem themselves, there will inevitably be those who harbor resentment towards me. The less time I spend here, the better. My presence could very well result in an unwanted disturbance. In that case, I'll have to insist. I still have 2 more things to say. Please, go ahead. The first is about the guard who helped Domenico send that letter. I know of what you speak. The guard was indeed deployed from the Palais Memoria's staff. However, as I mentioned earlier, I visited today on personal business. Therefore, I leave that matter in your hands. Well, that makes things a lot easier. เราจะทำอะไรอ่ะ Hey now, don't let your imagination run wild. Those from up there have a tendency to sympathize with others. However, down here, such thoughts will put you at high risk. I'll have a chat with the guard and remind him to take precautions in the future. I see no issues with that. Great! That's one thing out of the way. อีกอันหนึ่งอ่ะ What's the other thing you wanted to say? The other thing was born from my own sense of curiosity. Now, I've heard that you investigated the mutual aid network. Is that right? ก็มีกล้องอยู่ทุกที่เนาะคงจะเห็นแหละ Badges look familiar. I noticed the small gang as well when I first took over the fortress of Meripede. They were not great in number, but every member always made sure to stand up for what was right. I've looked into their founder, Vautrin, who once stood trial and was sentenced to imprisonment in the fortress. According to existing documentation, Vautrin remained disciplined throughout his imprisonment. He had never once engaged in physical or verbal aggression. In other words, how he presented himself in prison was very different from his behavior in court. What? แล้วเขาทำไปทำไมวะตอนนั้น During his trial, I could sense that his feelings were complicated. He appeared to be full of resentment, and I believe he had every right to feel that way. Perhaps he had been putting on an act. จะทำไปทำไมวะ Neuvillette and Vautrin had a close relationship as superior and subordinate. Vautrin must have known that the Chief Justice would make an impartial judgment. Thus, the more resentment he displayed, the clearer it would be to those present that you were upholding justice. And to those who had been sitting on the fence, Vautrin's act was a very meaningful one. That's all from me. Does anyone else have anything to say? Now's your chance. I don't have anything to say, apart from expressing my gratitude, that is. Well then, let us head back. No need to see us off. ก็ดีไม่ต้องไปตบตีกับใครครับ น่าจะจบแล้วมั้งแต่ปกติพวกเควสอะไรนะเควสเนื้อเรื่องตัวละครมันน่าจะมีแบบให้ลองเล่นไม่ใช่เหรอ อยากลองเล่น That trial is something I rarely bring up in conversation, but I have always felt deep regret for what happened to both Carol and Vautrin. The words he spoke in court often replay in my mind, as if urging me on to do something. But Risley said he never resented you, right? Isn't that a good thing? I believe I now understand what he wanted to tell me. I feel conflicted about those words. How should I describe it? Surprise, relief, fear, and regret.
But this blend ฝน of ตกอีกปะเนี่ย emotions has led me to finally understand some things. I would like to hear your thoughts too. What do you think of me? เห็นเป็นยังไงอ่ะ Everyone agrees with everything Risley said. As Chief Justice, every single one of your trials makes an impact on Fontaine. What do you, hey, any comments? What I really think is เฮ้ยเดี๋ยว มีเสียง every พากย์ด้วย trial you've ever judged has left its impression on you. And that's what makes you who you are today. เฮ้ย มีเสียงพากย์ด้วยนานๆจะมีที That is indeed a reasonable assumption. As I said, I find it difficult to express my emotions because I cannot fully understand myself. But I trust your judgment. Since some time ago, I have begun to notice the changes that have occurred upon my person. These changes were not due to any specific occurrence, but emerged as a result of time itself. I will try to contemplate this further. Thank you both. Oh, huh? It's raining! Oh no, Paimon forgot to bring an umbrella! Come on, let's hurry before it rains harder! It's raining again? I've had enough of this weather. There go my travel plans. Did you read the news this morning? Quick, put away everything on the clothesline. When is this rain going to stop? Hydro Dragon, don't cry! They're planning to reanimate the monster. We have to report this to the Chief Justice. The Fortress of Maripede. It's a good place for me. He owes me so many answers. Nervillette? You could say he's the real symbol of Fontaine's justice. Watch him closely. He could be trouble. How can two completely different species possibly coexist? Who's been threatening Melusines? Show yourself! You will see much in the human world, from the delightful to the depressing. And one day, when you have dwelt among humanity long enough, you will be placed to bring judgment over all as a spokesperson for Fontaine's past. Good morning, Monsieur Neuvillette! The rainy season's almost over! The skies are supposed to clear in a few days! I hope you find time to enjoy the sunny days ahead. Hey! เดี๋ยวนะ เสียงผู้หญิงตอนท้ายๆนั้นใช่เทพน้ำคนที่แล้วหรือเปล่าวะอ้าวอยู่บนครบเลยตรงนี้ Is the matter resolved? ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ We found the person who sent that threatening letter. Risley said he'd keep a close eye on him, so the Melusines should be safe now. Oh, that's wonderful. Sorry for dragging you all into this.
There's no need to apologize. Yeah, you didn't drag us in. We got involved of our own accord. By the way, where's Kiara? At the Palais Marmonia, more than 50 people offered to protect her. Some even hid within the bushes to look out for danger. I was worried that the excess of protection would make her feel uneasy, so I asked her to stay inside the Palais. It's very safe in there. What a relief. Well, now it looks like the dust has finally settled. To celebrate this joyous occasion, Monsieur Nouvelette, would you be interested in an exclusive interview? That's not how you celebrate. I will consider it. Really? Of course. My schedule is full for the following weeks, but I should be available next month. เดือนหน้าเลย Come up with questions during the intervening days, and I will answer them to the best of my ability. Yes! Thank you so much, Monsieur! Now, if you'll excuse me, I must head back to the Palais and issue a communique to publicize our investigation results. I hope it will assuage the concerns of all. ไปดูซิเขาคุยอะไรกัน Oh, an exclusive interview! Am I dreaming? What should I ask? อ้าวไม่รู้จะถามอะไรด้วย Anything hold you back? Make the most of this opportunity and ask away. I agree. He'll decline any question he can't answer anyway, so you might as well give all of them a shot. โอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่ตรงนี้สินะพระราชวัง More speed.อ้าวน้องเขามาอยู่นี่หลับแล้ว Kiara? น่าจะเหนื่อย Monsieur ดืนหลับด้วยนะ Nouvelette? สุดจัด I accidentally fell asleep. หรือเขาไม่ได้ทำโมเดลนั่งมาให้น้องเขาวะ I'm here to tell you that we have caught the sender of that threatening letter. You're safe now. Thank you, Monsieur. And thank you too, Traveler and Big Sis Paimon. Everyone's been so nice to me, so I've always felt really safe. แต่มันก็เปลี่ยนไปแล้วนะ 400 ปี He was the sender of that letter. Let me think. I can't remember. น้องเขาลืมบ่อย My อะ memory isn't that good, so I easily forget things. By the way, I saw Carol in my dreams just now. อ้าวจำไม่ได้ Where's she gone, by the way? I haven't seen her in a long time. In my dream, she looked really happy. She held my hand and said, Kiara, our dreams have finally come true. I can't remember what our dreams were anymore, and I don't know why. But I felt really happy too. I can sense your joy. It is indeed a delightful moment. Monsieur Nouvelette, are you happy too? Oh, I almost forgot. Am I allowed to go out now? I promised to model for Alov. Of course. Off you go. See you next time, Monsieur, Traveler, and Big Sis Paimon. See you next time. จบแล้วเหรอเดี๋ยวจบง่ายขนาดนี้เลยเหรอเว้ยจริงก็ดีแล้วนะครับที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะจดหมายลาที่แรกกันต่อเฮ้ยฟูริน่าเขียนกลับมาเหรอมันไปเดินไปเที่ยวอ่ะดิ
คุยด้วยหน่อยสิแม่ I really can't fathom what goes on in her head sometimes. น่าจะอ่านไปแล้วครับ อ่านไปแล้วก็งงอะไรเนี่ยโอเคก็นั่งได้ไหมนั่งได้โอเคจบไปแล้วนะครับเนื้อเรื่องนูเวเลตก็เป็นเนื้อเรื่องที่ดีนะแต่ว่าแหมเสียดายนิดนึงตรงที่แบบไม่ได้เล่นไม่ได้มีแบบโมเมนต์ที่แบบว่าให้เราเล่นเป็นนูเวเลตแต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าก็ดีเหมือนเดิมเดี๋ยวรอครั้งหน้าดูเควสในเรื่องพี่วิโรจน์นะครับอาจจะรู้ว่าพี่วิโรจน์ไปอยู่ที่นู่นได้ยังไงครับแต่จากที่อ่านเมื่อกี้อ่านก็คือรู้ว่าพี่วิโรจน์เป็นนักโทษมาก่อนนะว่าหลังจากนั้นก็ไม่รู้เป็นไงเนาะน่าจะมีเล่าถึงแหละน่าจะอีก2 อาทิตย์ใช่ไหมผมดูกันนะว่าประมาณ1 อาทิตย์ครับน่าจะประมาณวันอังคารหน้าไม่ใช่การที่จะถึงนี้นะอังคารอีกอังคารหนึ่งในเรื่องน่าจะมาแต่ว่าเราน่าจะเล่นช่วงแบบไม่รู้เหมือนกันว่ามาวันไหนเดี๋ยวก็แต่มาแหละนะครับส่วนนี้นะยังพอเหลือเวลาอยู่บ้างก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวขอไปทำเควสโลกหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวนะผมขอดูก่อนนะมันจะมีเควสในเนี้ยที่ผมงงว่าทำไมผมทำมันถึงไม่มีให้ผมทำอ่ะเพราะไม่งั้นอ่ะผมจะไม่สามารถซื้อไอ้นั่นได้แต้มมันน่าจะไม่พอปะไม่แน่ใจใช่ตรงนี้ป่ะลานแรกอันบนอย่างนี้ใช่ไหมไปดูสิอ๋อนี่ไงขายแล้วแสดงว่าวันนั้นมันบั๊กจริงด้วยครับเพราะว่ามีคนบอกว่าถ้าสมมติผมทำไอ้เควสนั้นไปแล้วอะเควสอะไรนะเควสที่ไปช่วยสู้อะแล้วได้ไอ้ฟอนต้ากินฟรีตลอดชีพอะมันจะสามารถซื้อได้ครับโอเคผมก็ซื้อเลยแล้วกันเนาะส่วนตอนนี้เนี่ยผมยังมีแต้มไม่ครบนะครับขาดไป800 กว่าแต้มมันต้องทำเควสอีกหน่อยแล้วก็เปิดกล่องนี้มั้งถ้าจำไม่ผิดครับอ๋อลืมบอกอย่างหนึ่งไอ้วันนั้นอะผมไปลองกินผมไปดู achievement ใช่ไหมไม่รู้ว่าจะ track ให้เห็นได้ป่ะachievement ฟอนต้าครับผมเห็นว่ามันดูได้ไหมผมน่าจะลำบากว่ะดูดิเดือน10โอ้มันไม่ได้เรียงอะไรเลยด้วยนะหรือเรียงวะแป๊บนึงนะผมขอดูนิดนึงมันเหมือนจะไม่ได้เรียงนะครับก็คือตอนนั้นอะไอที่ผมไปกินทีนึงใช่ไหมครับแล้วมันก็ให้ achievement มาทีนี้มันสามารถกินได้อีกครับกินไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะได้ achievement มันจะมี3 ดาวตอนแรกได้1 ดาว2 ดาวแล้วก็3 ดาวนะก็กินไปเรื่อยๆเนาะก็ได้เพชรฟรีนะครับแต่ก็ไม่มีเรื่องอะไรเพิ่มมากขึ้นนะอันนี้เดี๋ยวผมไปลองดูนะครับเควส2 อันที่เหลืออยู่ในนี้อ๋อเดี๋ยวนะมันเปลี่ยนวันแล้วป่ะผมลองไปกินอาหารเลยดีกว่า สุ่มกาชาอาหารเลยดีกว่าดูซิว่าจะได้อะไรแบรนด์ขออาหารสวัสดิการชุด 1ครับไหนอาหารสวัสดิการ1 ชุดมาพร้อมกับใบเสี่ยง CMC บางครั้งก็มีเรื่องแบบนี้เลยใส่ใจเลยเอ้ามันอันเดิมไม่ใช่เหรอไม่เดิมเลยนี่ศิลปะแห่งการเจรจา อันนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ๋อเรามี2 แบบเหรออ๋อนี่ใช้ระหว่างการสืบส่วนนี้เป็นคูปองที่เอามาใช้โอ้มันแบ่งมาใช้ไม่ได้เหรอแย่จังโอเคเดี๋ยวนะผมขอดูก่อนนะว่าอีก2 เควสที่ผมพูดถึงเนี่ยมันตรงไหนนะครับสักครู่นะ Good roll. All right, maybe I'll take one more day off and knock out the rest of the work once I'm feeling up to it. ก็แถวๆนี้ไม่ใช่เหรออ๋อไปตรงนู้นตรงนี้ปะนี่เหรอที่เมื่อวานผมมาลองนั่งดูดิเฮ้ยนี่ไงมาแล้วเอาว่ะคุยเรื่องอะไรกันนี่
ตอนจบแบบนี้อ๋อทำไอ้นี่หรือเปล่าละครหรือว่านิยายหรือเปล่าแล้วเรานั่งฟังชื่อเอาเดี๋ยวอยู่ดีทักกันเลยอ่ะละครจริงด้วยแสดงละครอะไรกันอะคณะละครฮะคณะละคร3 คูปองคืออะไรอ่ะคือเล่นละครให้ขอจ่ายเข้าค่าชม3 คูปองเนี้ยเหรอมีคน2 คนอืมเออไม่ค่อยรู้เรื่องละครสักเท่าไหร่นะแล้วก็ไม่เคยได้เรื่องมงเตแมด้วยนะเนี่ยฮะเขาจะเล่นละครให้เราดูเหรอว้าวมียาแค่2 อย่างที่สามารถเดี๋ยวผมควรจะนั่นมียาแค่2 อย่างที่สามารถเยียวยาความชั่วร้ายทั้งหลายได้1คือเวลา2คือความเงียบเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ดินแดนในประเทศที่ชื่อว่าภูเขากลางทะเลคู่หมั่นหญิงสาวนามว่าจูเลียตถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมโอ้ my god แล้วตัวเธอถูกใส่ร้ายจนถูกเนรเทศฮะแต่ไฟแค้นยังอยู่ในอกเธอไม่ยอมแพ้ต่อเวลาและความเงียบสักวันเธอจะหนีออกไปจากที่นี่ทำให้คนชั่วคนนั้นชดใช้อย่างสะสมเมื่อสบโอกาสเธอไม่เพียงแต่หนีออกจากภูเขากลางทะเลได้แต่ยังสามารถนำสมบัติภูเขาติดมือไปด้วยเธอแก้แค้นศัตรูในตอนนั้นคนแล้วคนเล่าและเพลิดเพลินกับความสุขที่ได้จากการแก้แค้นจนค่อยๆสูญเสียจิตใจที่ดีงามไปแต่เมื่อเห็นสภาพที่น่าเวทนาของศัตรูในอดีตเธอจึงได้สติงั้นเหรอบางทีนี่อาจจะเป็นสาเหตุทำให้คมดาบสังหารครั้งสุดท้ายพลาดเป้าไปก็ได้วัดอ๋อนี่คือเขาเล่นกันนี่คือจูเลียตเหรอเนื้อ1 ปอนด์ตรงหน้าอกคือเงินต้นส่วนเลือดและเนื้อส่วนที่เกินคือกำไรและค่าแอนโทนีเอ่อฮะว้าวมันรายละเอียดมันเยอะจังวะเอ่ออืมอ้าวเดี๋ยวค่าพ่อเจ้าค่าพ่อข้าเหรออะไรวะเนี่ยอืมอันนี้คือจบแล้วใช่ไหมอืมเนื้อเรื่องมันก็ดีแล้วแต่อ่าตอนสุดท้ายมันยังดูแปลกๆมาอยู่อะเดี๋ยว เลิกแก้แค้นแล้วใช้สมบัติไปกับการเที่ยวรอบโลกเออเอออืมเลิกแก้แค้นมันก็ดีแต่ทำไมมันใช้เงินในการเที่ยวรอบโลกมันดูแปลกๆวะ มันดูไม่ค่อยเข้ากับธีมเท่าไหร่เลยอะเอออืม
อืมเปลี่ยนอย่างอื่นไหมเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น เปลี่ยนไอตอนเที่ยวรอบโลกเป็นอย่างอื่นแทนมันก็แค่ให้คำแนะนำในฐานะผู้ชมครับแค่นั้นเองเออเหรอถ้าคิด เอาละนะโอเคก็ถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวจะแวะมาดูนะ ปล่อยเขาซ้อมการแสดงกันไปแล้วกันนะอุ้ยได้คูปองมาตั้ง280โหแล้วก็อีกอันนึงเดี๋ยวผมขอดูนะมันจะอยู่โซนผลิตอะครับแต่ผมต้องเข้า TP ไม่ต้องอยู่ TP ไหนปะอันนี้ปะนี่ไงแล้วก็ตรงไหนวะนี่เหรอมันจะไม่ใช่นะไม่ใช่แล้วขึ้นข้างบนนะครับ Take it easy. ไม่ใช่แต่เควสนี่ยังไม่พอนะน่าจะต้องไปเก็บกล่องแล้วก็ทำอะไรพวกนี้ครับเพื่อเอาคูปองไปซื้อหลังการ์ดซึ่งเดี๋ยวผมค่อยทำทีหลังแล้วกันเนาะเราต้องไปอะไรไปสิตรงนี้ปะเหมือนจะตรงนี้นะนี่ไงแยกการตรวจสอบเครื่องกระจายเสียงทั้ง3ที่ปิดมี3อันเนี้ยเหรอแมวไม่อยู่พักผ่อนนะอีกอย่างวะเนี่ยปิดให้หมดเลยปิดแล้วไงต่อเปิดใหม่เครื่องกระจายเสียงประหลาดมันอะไรนี่อะไรแมวไม่อยู่หนูล่าเริงอ๋อถ้ามีธรรมชาติมากับการพักผ่อนอีกอย่างวะเฮ้ยแล้วมันโอ้เดี๋ยวนะตรงนี้เลยเหรอ TP โอ้ไม่ได้ต้องไปทางนี้ปะจามยังบ่อยแล้ววันนี้สงสัยไม่สบายอีกแน่เลยพรุ่งนี้ด้วยเนี่ยโอ้โหเราจะบอกไว้ก่อนนะครับพรุ่งนี้ไม่มาสตรีมนะพอดีตอนกลางคืนมีธุระนะครับก็อาทิตย์นี้คงไม่มีปาร์ตี้เกมนะครับก็น่าจะมาอีกทีก็เป็นเกนชินนะครับน่าจะวันพุธนะหรือวันจันทร์เนี่ยแหละเดี๋ยวดูก่อนไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวก็มาอีกแหละส่วนปาร์ตี้เกมเนี่ยสัปดาห์หน้าก็อาจจะยังไม่มีเหมือนกัน เดี๋ยวเขาดูก่อนนะครับเพราะสุวการกลับมาวันจันทร์หน้านะครับไม่ใช่จันทร์ที่ถึงนี้นะจันทร์หน้าเลยนะครับก็แต่ก็อย่างว่านะอาจจะเล่นเกมอื่นใช่ไหม3 คนหรือว่าหาคนมาเพิ่มในปาร์ตี้แอนิมอลมัน4 คนอะไรเงี้ยก็ไปเล่นได้อ๋อนี่ไงกระจายเสียงอะไรวะนะแล้วพนันกับตัวเองเหรอพนันกับตัวเองใช้เครื่องกระจายเสียงทำไมวะเราทำไปทำไมน่าเบื่อก็เลยไปกระจายเสียงเล่นนะไม่มีหรอกจะบ้าเหรอคนในหัวอะไรหรอเพ้อแล้วเอ้ย เขาไม่ออกไปด้วย
นี่ไงเป็นตัวอย่างอีกคนหนึ่งที่หมดโทษแล้วก็ไม่ออกใช่ไหมลานอโอ้ยไม่ได้นะเอาไม่เอาเพื่อนไม่อยู่แล้วฮะอ๋อก็เลยเรียกเรามาคุยเหรอโอ้โหเอ้าดีไว้จ่ายตังค์ให้ด้วยเรียกมาคุยแล้วเขาก็จ่ายตังค์ให้เราดีว่ะข้างหลังก็ทำอย่างนี้คนอื่นนะคนอื่นเขาจะได้น่าจะมีคนอยากมาเยอะจะได้ไม่ต้องไปนั่งเปิดไอ้วิทยุกระจายเสียงอะไรประหลาดนะครับตลกดีเหมือนกันเรามี1,200เฮ้ยได้นี่ใช่ปะพอปะวะเหมือน1,500วะจำไม่ได้แฮะไปลองไปดูกัน Take it easy. ไม่พอครับ1,500จริงด้วยก็น่าจะต้องเปิดกล่องเปิดอะไรไปแหละนะก็เดี๋ยวค่อยมาซื้อครับทีนี้วันนี้ก็จริงก็มา2 ชั่วโมงแล้วเนาะเกือบ2 ชั่วโมงละก็คิดว่าจะประมาณนี้นะครับส่วนไอเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนาะน่าจะมาไลฟ์วันจันทร์แหละวันพุธแหละเพราะว่าอีเวนต์น่าจะมาครบพอดีก็จะเล่นไม่ครบไปเลยเพราะว่าเวลามันเหลือ8 วันเนี่ยวันศุกร์ผมมาไม่ได้เพราะว่ามีปาร์ตี้จริงๆต้องขออภัยครับเมื่อวานไม่ได้มาผมแบบง่วงมากไม่ไหวคือเข้าไปเล่นกับพี่ๆเขาก็เล่นไปแป๊บเดียวนะก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรไปแล้วบ้างเนี่ยแต่น่ายังไม่จบมั้งอาทิตย์หน้าอาจจะมาเล่นหรือเปล่าพอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็มีเกมอื่นมาอีกนะครับที่เป็นเกมที่เล่นทุกอาทิตย์กับพี่เขาแล้วก็อะไรวะผมอยากมาไลฟ์ Lies of P คิดว่าหลังจากสัปดาห์หน้าน่าจะได้มาเล่นนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันผมเห็นพี่เอกเล่นมาแล้วแต่ผมไม่ได้เข้าไปดูนะเพราะว่าไม่อยากสปอยเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่เห็นว่าแกเล่นกี่พาร์ทนะประมาณ5 พาร์ท6 ชั่วโมง30 ชั่วโมงผมก็คงไม่เกินนั้นมากหรอกมั้ง อย่างแย่ก็40อ่ะเนี่ยเขาบอกมันง่ายด้วยนะครับก็ไม่รู้มันง่ายหรือมันยากอะไรยังไงเนาะแต่ว่าอยากเล่นนะครับน่าจะมาเล่นสักหน่อยก็น่าจะเป็นซีรีส์เกมที่มาไลฟ์ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับไม่เหมือนเอาลาดเนาะเอาลาดนี่ทำคลิปไปละโอเคนะครับวันนี้ก็คงจะอยู่ที่ประมาณนี้แหละนะจริงๆเรายังเหลือ World Quest อีก2 อันนะครับก็คือก็น่าจะมาไลฟ์เดียวกับไอตัวนั้นแหละแล้วก็อาจจะเก็บไฮโดรคูลัสด้วยถ้าเวลาเหลือเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าอีเวนต์มันนานขนาดไหนถ้าอีเวนต์ไม่นานอ่ะก็คือก็มานั่งเก็บไฮโดรคูลัสด้วยแต่ถ้ามันนานเนี่ยก็ค่อยว่ากันนะครับอันนั้นโอเคTP เราก็ยังเปิดไม่ครบเนาะไว้มาเปิด TP ด้วยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับ2 อันที่เหลืออยู่นะทีนี้ผมก็มาร์กมาแล้วแหละว่าอยู่ตรงไหนนะก็คือ2นี้นะครับย้อนรอยอดีตกับเป้าหมายของเราอยู่ที่อีกท่อหนึ่งชื่อก็แปลกๆดีแต่ไม่เป็นไรนะครับประมาณนั้นโอเคทีนี้เดี๋ยวนะขอเช็คก่อนเควสอื่นก็จะหมดละก็จะเหลือไฮโดรคูลัสคิดว่าอย่างที่บอกพุธหน้าก็น่าจะเคลียร์ได้หมดนะครับอาจจะมาสักแบบทุ่มนึงเคลียร์หมดก็สัก4 ทุ่ม5 ทุ่มอะไรอย่างงี้ไม่น่าเกินเนาะแล้วก็อีกอาทิตย์นึงก็เป็นเควสพี่วิโรจน์ไปแล้วก็อีเวนต์อะไรก็ว่ากันไปแล้วก็จะจบแพทแล้วก็แพทหน้าโอ้เร็วเหมือนกันนะครับโอเคงั้นก็คงต้องลาทุกท่านไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมมากไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าวงเล็บวันพุธ สวัสดีครับ